Ebikole byobusalia nigo bigenderete komentekana muno ase binyorime anene asabasaye bagusagana abang'ina chingaki bakorwa chichiro asabagambi korwa Nyakoe location ase bono babeire bakobwatokege kure getindi nakoeneke bonsi balia bagochigotoka bakoenderete gokora obusali bonge bunobu nigo barachikemukeriwa ebitambokere bitindo byelichiko okwana ase biroro asditkulelero ase kenyoro kiagekona Daktari Felix Atisa nigabereka segeta okorari wechikura cy'umurembe asaberega kubulia abanainchi koenekyo umurembe chinga kichonsi ekero bagokora emeroberi yabo dipo nasanya nere oli no roboti uruo ogotumeka bobe gesiasa obokebago ngati ya mang'ana ali akubwaterania anene abasaye asokunereria abagotu nabo igoko baura chingaki bakwenyora samakoli anene korwa asokwerigeria ime ye location ya Nyakoe ejugutuke bunge ya Kitutu Chache South assistant chief worogongorwe Jared Okondo igabwatoka igekure tindi asa banekeria guchikubwatia lichiko murambira bike byatengera abantu nchera byaba boroze n'ikisimu tubate list iri twaye nimbate list iri bana nkutiko nabata tinga tukora matanga komenya bachaka kama saa kamo akaraga kogo makaito kama mbimanyire inta eti tangase bobe lakini eba murabali I have got your names and I'm going to deal with you iya ratine ko batayo ke basa kagara mama na robo chinga akara matanga kaswa mataka ko ura bintu ga kintu gechugetene ukonekerekyo omo chief John Metobu nigo boigo arorekana gusegeta abana asogotugekera abaibuli babo chingaki bale nobo moyo unenchera yamo yokubaho gosemeria na kubamenta komenya matuka mange na abaibuli alimo bwata abaibuli please onyo moibuli kale moyo no inche aigule chi comment chia ruruga ikabere gatatoiga no ngakiro rokobi no tanga akira onde moyo aliye karna kule aliyo ta kongolele yange ngia gukwana yega ime asomo yega bwebiroro bwokomwenia omong'ina Maria Rosa ime ase ekenyoro kiage kona oyori neganga yokuriye kero kyobo jumbe ime yebunge ya Kitutu Chache South Dr. Felix Atisa nigaboria abantu gwa kasiasa iyo murembe twake siasa ngiya naende tuchorane abagambi nabange tole tuchikuriye kero geke abonzo akurgerigi bambura baminto kulende emyaka 5 yaitire tobekera tiri ekero tobekera tiri goikorigererie asaba bura bonso baminto bakuburi nari turapangane tupanga yaito murocha baikoyo babekanira mo bonsi abagere bagende tukubekana mo no bakunyagosegesana nabandi intungi tokuborana iga asasi ni akanyorogo itogabonya gatanyiga tushikobekana mo tutangane pa kurega sebunge ya Kitutu Chache South County ya Kese ile nigongoro kwa Dipon Asanya.